Bonjour à tous. Enchanté l'hémophile et Martin Vigne au piano, qu'on peut déjà applaudir s'il vous plaît. Je suis ravi d'être ici devant vous aujourd'hui pour vous expliquer un peu mon parcours justement autour de mes réflexions. Mais on va le faire un peu en poésie, notamment parce que moi, le déclic il s'est fait à travers des poèmes. Et je voulais commencer par un qui est très ancien, qui date de 1843, d'Alfred de Vigny, et qui dit ça. Les nuages couraient sur la lune enflammée, comme sur l'incendie on voit fuir la fumée. Et les bois étaient noirs jusque à l'horizon, nous allions sans parler dans l'humide gazon, dans la bruyère épaisse et dans les hautes brandes, lorsque, sous des sapins pareils à ceux des Landes, nous avons aperçu les grands ongles marqués par les loups voyageurs que nous avions traqués. Rien ne bruissait donc, lorsque, baissant la tête, le plus vieux des chasseurs qui s'était mis en quête a regardé le sable en s'y couchant. Bientôt, lui que jamais ici on ne vit en défaut, a déclaré tout bas que ces marques récentes annonçaient la démarche et les griffes puissantes de deux grands loups cerviers et de deux louveteaux. Nous avons tous alors préparé nos couteaux, et cachant nos fusils et leurs lueurs trop blanches, nous marchions pas à pas en écartant les branches. Trois s'arrêtent, et moi, cherchant ce qu'ils voyaient, j'aperçois tout à coup deux yeux qui flamboyaient. Et je vois au-delà quatre formes légères, qui dansaient sous la lune au milieu des bruyères, comme font chaque jour, à grand bruit sous nos yeux, quand le maître revient, les lévriers joyeux. Leur forme était semblable, et semblable la danse, mais les enfants du loup se jouaient en silence, sachant bien qu'à deux pas, ne dormant qu'à demi, se couche dans ces murs l'homme, leur ennemi. Le père était debout, et plus loin contre un arbre, sa louve reposait comme celle de marbre qu'adoraient les Romains, et dont les flancs velus couvaient les demi-dieux, Rému et Romulus. Le loup vient et s'assied, les deux jambes dressées par leurs ongles crochus dans le sable enfoncé. Il s'est jugé perdu puisqu'il était surpris, sa retraite coupée et tous ses chemins pris. Alors il a saisi dans sa gueule brûlante du chien le plus hardi la gorge pantelante, et n'a pas desserré ses mâchoires de fer malgré nos coups de feu qui traversaient sa chair, et nos couteaux aigus qui, comme des tenailles, se croisaient en plongeant dans ses larges entrailles, jusqu'au dernier moment où le chien, étranglé, mort longtemps avant lui, sous ses pieds a roulé. Le loup le quitte alors, ensuite il nous regarde. Les couteaux lui restaient au flanc jusqu'à la garde, le clouaient au gazon, tout baigné dans son sang. Nos fusils l'entouraient en sinistre croissant. Il nous regarde encore, ensuite il se recouche, tout en léchant le sang répandu sur sa bouche, et sans daigner savoir comment il a péri, refermant ses grands yeux, meurt sans jeter un cri. J'ai reposé mon front sur mon fusil sans poudre, me prenant à penser et n'ai pu me résoudre à poursuivre sa louve et ses fils qui, tous trois, avaient voulu l'attendre et, comme je le crois, sans ces deux louveteaux, la belle et sombre veuve ne l'eût pas laissé seule subir la grande épreuve. Mais son devoir était de les sauver, afin de leur apprendre à bien souffrir la faim, à ne jamais entrer dans le pacte des villes que l'homme a fait avec les animaux serviles qui chassent devant lui pour avoir le coucher, les premiers possesseurs du bois et du rocher. Hélas, ai-je pensé, malgré ce grand nom d'homme, que j'ai honte de nous, débiles que nous sommes. Comment il faut quitter la vie et tous ses maux, c'est vous qui le savez, sublimes animaux. Alfred de Vigny. Ce poème d'Alfred de Vigny montre à quel point notre rapport à la nature est problématique, à quel point on hiérarchise, on voit les animaux comme une concurrence, une proie, ou à la limite un moyen de production, puisque les chiens servent à chasser ce loup. Mais pour avoir le déclic, c'est quand même très compliqué, je trouve, parce que moi j'ai grandi dans un petit village en Haute-Loire, où il fait bon vivre, loin des tsunamis et des tremblements de terre. Et il y a un poète polonais
qui parle très bien du fait que ce déclic soit difficile. Il a écrit ce texte en 1944, donc on saute un siècle. Et il s'appelle Sečlo Miloš. Le jour de la fin du monde, l'abeille tourne au-dessus de la capucine. Le pêcheur répare le filet luisant. Les joyeux dauphins bondissent dans la mer. Les jeunes moineaux s'accrochent aux gouttières. Et le serpent à la peau dorée, comme avant. Le jour de la fin du monde, les femmes vont par les champs sous des ombrelles. L'ivrogne s'endort au bord du gazon. Les marchands de légumes dans la rue appellent. Et le bateau à voile jaune s'approche de l'île. Dans l'air s'allonge le son du violon qui fait s'ouvrir la nuit étoilée. Et ceux qui s'attendaient aux éclairs et aux tonnerres sont déçus. Et ceux qui s'attendaient aux signes et aux trompettes des anges ne croient pas que le jour soit venu. Tant que le soleil et la lune sont là-haut, tant que le bourdon hante la rose, tant que naissent des enfants roses, personne ne croit que le jour soit venu. Seul un petit vieux qui serait prophète, mais pris par autre chose, il ne l'est pas. Tout en liant ses tomates répète: d'autres fins du monde, il n'y en aura pas. D'autres fins du monde, il n'y en aura pas. Et je partageais vraiment ce sentiment de ne pas réussir à le comprendre. Et finalement, ça m'a été révélé dans l'intimité. Et j'en ai écrit un morceau qui s'appelle Pétrole et qui dit ceci. La nuit arrive dans le silence, mais elle n'annonce pas la fête. Le soleil se couche dans des draps blancs, pas sûr qu'il se réveille. La fin du monde dans la glace s'apprête, elle met du rouge à lèvres. Elle nous donnera le dernier baiser, celui où le cœur s'arrête. C'était un de ces soirs où on ne s'endort plus, où on refait le monde dans un immense lit. Et celle que j'aime, le corps encore nu, malgré la passion, malgré toute l'envie, m'a murmuré, tout doucement: mon amour, j'ai la boule au ventre, dans la bouche comme un goût de sang, et j'ai l'angoisse qui me bouffe dedans. Il faut que ça sorte et que tu l'entendes. Je ne voudrais jamais d'enfant. Elle m'a dit ça presque tendrement, les mains pleines de larmes et les yeux tremblants. Ce n'est pas les sentiments, ni que j'hésite, mais écoute les oracles, leurs prophéties. Ils prédisent l'orage et les eaux terribles. Je l'ai prise pour une démente dans ses délires. Puis j'ai vu le feu, j'ai vu la faim, tout ce qu'on avait construit partir en fumée. De notre belle maison, je n'ai rien pu sauver à part quelques cicatrices de grands brûlés. Putain, j'étouffe, les braises ont recouvert le ciel de rouge. La foudre sévit et les tours s'écroulent. Le sang la tremblait comme tremblait mon amour. Et j'ai vu la famine ronger des familles. Un homme abattre le dernier animal, des frères s'entretuer à coups de canine et se bouffer la chair. C'est l'instinct cannibale, je me suis enfui. Je n'avais pas la force de voir toutes ces horreurs. Et depuis j'attends d'être à jamais emporté par le courant, ou d'être enterré par les sables mouvants. Mais j'ai besoin d'y croire, donc promets-moi un miracle. Même si c'est un mirage, un mensonge suffira. Serre-moi fort dans tes bras, j'oublierai que le monde s'effondre. On sera tellement beau, debout dans les décombres. J'ai besoin d'y croire, donc promets-moi un miracle. Même si c'est un mirage, un mensonge suffira. Serre-moi fort dans tes bras, j'oublierai que le monde s'effondre. On sera tellement beau, debout dans les décombres. Le dernier jugement est daté d'aujourd'hui. Autant s'enfuir si on va tous mourir. Le sentiment d'être dans une course-poursuite. Je sens le danger sans savoir où fuir. Je voulais partir au large, il est trop tard. Le radeau de Noé a fait naufrage. Alors serre-moi fort que je sente ton corps. Nos pulsations qui sonnent ton cœur. On s'unira face aux titans odieux. On est peu de choses face aux colères des cieux. Je m'accroche à tes yeux, dans l'œil du cyclone. Celui du cyclope préverra par nos pieux. Ces bêtes qu'on a fait naître en moins de 100 ans. Réserve pour leurs parents la pire sentence. Pas de chaise électrique mais les vagues qui s'élèvent. La mer pétrole, les couleurs des ténèbres. Et j'ai besoin
d'y croire. Donc promets-moi un miracle, même si c'est un mirage. Un mensonge suffira. Et serre-moi fort dans tes bras. J'oublierai que le monde s'effondre. On sera tellement beau, debout dans les décombres. J'ai besoin d'y croire. Donc promets-moi un miracle, même si c'est un mirage. Un mensonge suffira. Et serre-moi fort dans tes bras. J'oublierai que le monde s'effondre. On sera tellement beau, debout dans les décombres. C'était l'hémophile. Merci beaucoup. Pardon. Je voudrais juste qu'on applaudisse Philippe à la technique, Martin au piano s'il vous plaît, du bruit. Merci beaucoup Stécie. Merci beaucoup. On a besoin d'y croire. C'était un peu le message de toute cette session sur le pouvoir de l'engagement. Je vous remercie à toutes et à tous d'être venus parmi nous avec nos intervenants.